Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması epiñizni can yürekten hayırlayım ve öz quvançımnen paylaşmağa isteyim. Bugün kene de bizlernen beraber ATR telekanalınıñ ansambli hoş keldiñiz aytmağa mümkün ve endi seyirciler añlağandır özleri de, demek ATR ansambli tatillerde bulundı. Em de tatiller bitti, Cemil ağa, endi añlağanıma köre, seyirciler de endi bunı bilgendir birden. Nasıl oldı o tatiller? Yaramay olmadı, yahşı episi oldı. Ve tatilden ğayrı biz daa Kiyev şeerine bardıq ve anda iştirak ettik. Yani seyirciler endi bileler, bediiy film çıqarıla, qaytarma. İşte, qolumızdan ne keldi, tırıştıq onı yapmağa. Men añlağanıma köre, Cemil ağa, bu tatiller tek aytıla, amma siz çalışqanıñız kibi çalıştıñız ve böyle tatiller degil, çalıştıñız tek bu odadan tış başqa odalarda. Elbet, menim evimde biz çalıştıq, bir qaç tane repetitsiya oldı, bir on beş tane nümüne azırladıq, lâkin endi filmge Rejissör ne alacaq, baqacamız endi. Ha, demek endi bu eserler yazıldı, e, episi? Bu eserler yazıldı, ondan da ğayrı simfonik orkestr iştirak etti, biz de yardımcı oldıq, çünki biz eki kün qaldıq Kiyevde, lâkin İbraim ağa ve Enver daa mecbur oldılar daa eki kün qalmağa ve simfonik orkestrnen birlikte bir qaç tane eser yazdılar. Ve demek qısmet olsa, endi Haytarma filmi çıqqan soñra belli olacaq, nasıl avalar, qayerde işlenildi, nasıl ne qullanıldı. Ve o zaman seyirciler de, men eminim, birden tanırlar, işte, qandan kelgen bu eserler. Bugün yayınımız devamında o filmge yazılğan eserler olacaqmı? Elbet, biz tek bir eserni çalacamız. Bu eser, menimce, Elbette kirecek bu filmge. O, eski bir eser, ezgi, Seydane göz. Aslında, men aytsam, bir elli-altmış yıl çalınmadı, o da aqiqat olur. Aqiqaten de bu eser çalınmadı. Biz cesürlendik, meydanğa bu eserni ketirmek ister edik. Seydane köz bu, siz ayttıñız, yalıboylu avalarında. Elbet, elbet. Ve ondan soñ bizde eski qaytarma yañğıracaq. Onı da biz ögrendik eski plâktan, eski diskten, plastinkadan. Bu qaytarma yazıldı 1936 senede yazıldı ve biz onı aldıq. Müellifler belli degil? Yoq. Belli degil. Ve bu qaytarma şimdi de yañğıraycaq? Elbet. Demek, sayğılı dostlar, bizim yayınımızda Seydane köz ve qaytarma. Acayip bir nağme, kerçekten de bu Haytarma aqqında, em de Seydane köz eseri aqqında, qıymetli dostlar. Asılında, bir çoq seyirciler telefon açıp, sualler bere ediler, ATR telekanalınıñ yanında çalışqan ansambl qanda yoq oldı, ne içün olar yoqlar? Ve bugün, men belesem, olar içün, em de bütün seyircilerimiz içün bir bayram olğandır. Bunıñnen beraber bu bayram müitini bizde bugün eki acayip qız, Qadın-qızlar yaraştıra, Afize hanım Kasara, Riyana Kadırova. Ve, Afize hanım, şimdi, men bilem, siz icra eteceksiz Göñül destanı. Bu eserni siz ne içün sayladıñız, bu yırnı? Bu eseri aslı da Cemil bey maña taqdim etti yırlamaq içün. Em de çoqtan men özüm de düşünedim, böyle meraqlı bir yır olsun, em de böyle rastkeldi ki, bu Sabriye Erecepovanıñ sözleri ve muzıkası Qabul Seytveliyevniñ. İşte, onı sayladıq, mına Cemil bey onı. Müellif yırı demek. Müellif yırı. Çoq meraqlı sözleri bar. Böyle men aslı ögrengende sözlerini sanki, nasıl aytayım, öyle duydum, duydum Sabriye apteniñ duyğularını, böyle desem de olacaq. İşte, Cemil bey qoşsun. Cemil ağa, asılında Sabriye apte ve Kabul ağa olar beraberlikte bir çoq eser yarattılar. Elbet, olar beraber yaşadılar ve elbet fırsat, imkân, imkânı bar edi ve pek çoq güzelden-güzel yıllarını milletimizge bağışladılar. Ondan da ğayrı ne aytmaq kerek ki, elbette, Qabul ağa milliy koloritni pek yahşı bile edi. Şimdi öyle adamlar pek az qaldı ve pek ince adam edi, ince çalğıcı edi. Cemil ağa, siz ayttıñız, bu yırnı, ğaliba, seyircilerimiz atta telefon açıp, mektüpler yazıp, sımarlay ediler bizge, rica etken ediler, e? Elbet, çünki aqiqaten de pek güzel, öyle tesirli bir yır. İcra etilmey o yır. Aslı icra etilmedi, bir 50 sene icra edilmegendir, öylemi, Cemil bey? Elbet. Ve bugün ilk sefer 50 yıldan, elli-altmış yıldan soñra Yırla sazım programmasında icra etilecek. Bu yırnı biz mahsus araştırma yaptıq, işte, ve radio arhivlerden aldıq ve, işte, cesürlendik milletke bu yırnı kene qaytarma, bir taraftan, ekinci taraftan, elbet, añmaq ister edik büyük ustalarnı, Sabriye apten ve Qabul ağa Seytveliyevni. Afize hanım, bu sevgi aqqında, e, yır? Yoq, bu Sabriye apten ömür aqqında. Men öyle duydım, çoq güzel, çoq tesirli sözleri bar. Birinci satırlarını şimdi Afize hanım aytsa, pek tesirli. İşte, birinci beytinde böyle sözleri bar, Penceremni qartlıq qaqa, Kelip saña keldim. İster sevin, ister ökün, oşay kele bildirmey. Öyledir, dep birinci. Yani yaşayış aqqında. Yaşayış aqqında. Kerçekten de destan. Qıymetli dostlar, keliñiz endi bu yırnı diñleyik, Göñül destanı, Qırımda nam qazanğan artist Afize hanımnıñ icrasında. Göñül destanı edi bu, qıymetli dostlar, Afize hanımnıñ icrasında. Afize hanım, böyle, nasıl aytayım, ciddiy yır, e? İcra etilmesi nasıl? Nasıl aytam, icra etilmesi o qadar ağır, onı soraysız, e? E-e-e. Yoq, o qadar ağır degil. Aslı men esas neye bunda aktsent yaptım, sözlerine, çünki sözlerini dane-dane añlansa, ebet, belli olur Sabri apte ne içün yazğanı. İşte, oña men esas vazifemi. Ridvan bey, belki şimdi hatırlama kerek, çünki Sabriye apte on yıl apishanede oldı. Yani onıñ yaşayışı pek ağır edi. Elbet. Ve soñ, elbet, o episi icatta aks etildi. Ve endi Afize hanum, nasıl aytayıq, Sabriye Recepovadan Afize hanum ögrene. Afize hanum yanında Reyana Kadırova bizde otura. Reyana da yavaş-yavaş ögrene. Tatil olğanına baqmadan, añlağanıma köre, Reyana kene de öz meşğuliyetlerini qaldırmadı. Reyana çalıştı, men onı çağırdılar, mahsus Odessa şeerge çağırdılar ve anda halqara festivalde iştirak etti ve bir qaç dane yırnı icra etti. Demek, Reyana ep devam etmekte. Bugün İstanbuldan gelen tatar, bu yañı yır, daa icra etilmegen. Yoq, o aslında pek eski yır, lâkin milletimiz bu yırnı bilmey. O aslında türk yırı, lâkin tatarlar aqqında, tatar mevzusı bar. Ondan evel biz bir qaç ay evel daa bir türküni icra ettik. O türküniñ mevzusı kene de tatarlarnen, qırımtatarlarnen bağlı. Ey oğlan, tatarmısın? Bugün, inşallah, bu yırnı icra etecemiz. İstanbuldan tapılğan tatar. İstanbuldan kelen tatar. Kim bile, qıymetli dostlar, İstanbuldan kelen tatar belki size qısmet olur, belki Reyanağa, amma soñu Qırımğa kelir. Şimdi biz bu aqta diñleycemiz endi yaş, istidatlı qızımıznıñ icrasında. İstanbuldan gelen tatar Kamçısına atar tutar. Ğarip oğlan nerde yatar? Kandır beni, alı gelin. İstanbuldan gelen tatar Kamçısına atar tutar. Ğarip oğlan anda yatar, Kandıramam oğlan seni. İstanbuldan gelen tatar, dep yırladı bizge Riana ve biz devam etemiz. Nevbette, bilmeyim, menim içün yañı bir şey açtım, Ey qız degen yır. Men belledim, şu bu müellif bir yırı, lâkin halq yırı eken. Elbet, ve milletimiz bu yırnı pek yahşı bile. Ondan da ğayrı, misal olaraq, Qırım çalğı taqımı, Qaytarma çalğı taqımı. Bu yırnı icra ettiler. Elbet. Bugün Afize hanımnıñ icrasında olacaq. Afize hanım, siz ilk sefer onı icra eteceksiz ya da yoq? ATR kanalında Yırla sazım programmasında ilk sefer, inşallah. İlk sefer olacaq. Ey qız, bu şeñlik aqqında, sevgi aqqında. Elbet. Qızlar dane aqqında yır. Elbet. Ve ekseriy alda nakaratta, yani bağlamada, elbet, hornen icra etile. Yar, yar, yar aman, işte öyle sözleri bar. Hornen. Bugün hor yerine bizde Afize hanım Kasara ve onıñ icrasında acayip Ey qız yırı. Ey qız, seniñ saçlarıñ yar, yar, yaraman. Ey qız, seniñ saçlarıñ yar, yar, yaraman. Oynar omuz başlarıñ yar, yar, yaraman. Oynar omuz başlarıñ yar, yar, yaraman. Qız, seni alıp qaçarlar yar, yar, yaraman. Qız, seni alıp qaçarlar yar, yar, yaraman. Duymaz arqadaşlarıñ yar, yar, yaraman. Duymaz arqadaşlarıñ yar, yar, yaraman. Ey qız, saçıñ yılandır, yar, yar, yaraman. Ey qız, saçıñ yılandır, yar, yar, yaraman. Sar boynuma dolandır, yar, yar, yaraman. Sar boynuma dolandır, yar, yar, yaraman. Sevseñ tek yürekten sev, yar, yar, yaraman. Sevseñ tek yürekten sev, yar, yar, yaraman. Tilindeki yalandır, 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 yar, yar, yaraman. Yayınımıznı devam etemiz, qıymetli dostlar, daa doğrusı endi yayınımıznıñ soñuna biz kelemiz yavaş-yavaş. Cemil ağa, bugün, işte, bizim yayınımızda siz çaldıñız bir yañı bir alette, saz buş ğaliba siz ayttıñız. E, bu saz Pek buş. siyrek o yañğıray bizim yayınımızda. E, elbet. Ondan da ğayrı eki bağlamada çaldım. O, ekisi de qısa sap bağlaması, lâkin akkordı, Yani qarar sesi farqlı. Ve şimdi daa bir çalğı aletini köstermek ister edik. İşte bu Qaradeñiz kemançe. Maqam çalğı taqımda, elbet, bu çalğı aletiniñ sesi yañğıradı. Lâkin bizde birinci kere ve sağ olsun Elmar red etmedi, daa bir çalğı aletini aldı. Elbette, bu başlanğıç, lâkin ileride Ümüt etemiz, pek güzel çalacaq bu çalğı Demek, Elmarnıñ alette. işi çoqlaştı, Elbet. mümkün aytmağa. Ve Enver ağa da bugün bir qaç aletlerde çaldı. Elbet, bugün çaldı ve Kiyevde de çaldı bir qaç tane aletlerde. Ve anda bir meraqlı bir şey oldı, bu filmge muzıka yazğanda, işte, bayannen birlikte, mey ve bayan, öyle bir duet oldı. Öyle duet de ola, ola. Bizde er şey ola, qıymetli dostlar. Eñ esası, Yırla sazım programmasını seyir etiñiz. Yazıq ki, bugünki yayınımız soñuna yetip keldi. Afize hanımğa, Riana bizge, Riana Şerfege endi aytayıq, büyükten-büyük Teşekkürler, yayınımıznı yarıştırğanıñız içün. Biz sağlıqlaşacaqmız, lâkin kene de seyircilerimizge aytamız, daima yazıñız mektüpler, bilmeyim, telefon açıñız ve yardım etiñiz, işte, bizge yayınlarımıznı azırlamağa istek teklifleriñizni bekleymiz. Soñunda bizde Haytarma, Boyka, Boyka haytarması yañğıracaq. Bu nasıl bu halq avası? Elbet, elbet, ve cıyıntıqlarda bu haytarma Bar, lâkin nas bugün farqlı biraz çalacamız, çünki milliy çalğı aletlerde. Ve, qıymetli dostlar, añlağanıñız kibi, yayınımıznıñ soñunda Boyka haytarması.